Konservashon di nos historia. Orguyoso di nos herensia. Nabegashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Ta haña atenshon. Nabegashon di nos historia. Oyente televidente felis djasabra. Bon bini na Beku, programa di historia, di kultura, tambe programa di naturalesa. Nos hendenan den Zuid ei mor bon dia, anto nos hendenan leu fo'i nos frontera tambe un felis dia pa boso. Esnan ku ya ta kuminsá bai ban di mesa pa kome merdia, bon apetit. Nos ta aki nawe, manera tur djasabra, nos ta huntu ku nos kolega. Siman pasá nos a bisa Chon ta por a ta ei nawe, si Chon ta ei. Chon kon ta? Bon dia Buis, bon dia nos oyentenan rònt Boneiru, rònt mundu. Manera Buis a bisa kaba, awe ta un djasabra úniko atrobe. Pasobra no ta tur djasabra ta mesun kos. Tur djasabra ta diferente. Anto awe ta bira mesun diferente anto hopi interesante tambe. Hopi bon, danki Boris. Mauro bon dia, kon ta? Kon kos ta bisa? Nos ta kontentu ku ku bo ta ei awe mainta kon ta Feliciano? Si? Nos nos tin gana di mir'é paso kon ku bai bin nos ta traha huntu aki den pero ambos bandoná nos ta pone nos algun sintimentu kisas ta ku nos tin e problema òf ta tin su motibu pakiko e no ta huntu ku nos aki den anto Tio Rolly tambe. Ta hendenan ku nos ta traha huntu aki den nan. Nos ta sumamente gradesido ku nos por a traha huntu ku nan. Awe mainta nos tin huntu ku nos dos invitado. Nos ta sumamente kontentu ku nan por a traha nan tempu libre pa bini awe mainta pasobra riba djasabra nos tur sa entra un diskushon. Tur hende tin algu ku nan ta den siman bo no por hasié ta riba e dia djasabra aki bo por. Dus Kontentu mi ta ku tòg nan a traha un tiki tempu pa pa ta huntu ku nos mainta. Nos tin dos ruman, nos tin Ernst i nos tin Erik Delanoy. Rumannan felis dia. Laat nos kuminsá seka Erik, kon ta? Bon dia Bobo, Chon. Bon dia. I Boris, radio oyentesnan, radio skuchasnan, tur hendenan di media, mundu kompleto ku ta skucha nos, bon dia. Si, nan ta nan ta mira nos tambe mesora aki, paso nos ta riba pantaya, awor ki nan ta skucha so rònt mundu ta mira nos mesora ku nos ta papiando aki. Dus nan ta mira boso dirèkt den boso kara awor aki. Ernst, mòru, kon ta? Un felis mainta bendishoná Hugo, John tambe, Boris, i tambe tur esnan ku ta sigui bo den Cualke forma, so awendia en berdad pens'é y ta posibel. Sí, contento mi ta cu cu boso por a traha tempo libre boso manera nos ta papia ora nos ta traha e cita, mi sa cu boso tur dos ta tin cu haci mainta aki. Pero danki cu cu boso a traha tempo pa binse cu nos pa nos combersa. Boso sa ta over di kico nos ta bay papia? Nos ta bay papia tocante di loke pasa 46 aña pasa. Nos tur aki por ta corda, mi sa cuando Boris a kisi mucha aki, 46 aña pasa Boris. Ta un edad ta, un edad ta. Ni den pensamento. Si, pero nos si ta tei anto ta tin un suceso cu a laga un herida cu un cicatriz masha hundu seca, seca boso sigur. I bo su famia i algun otro famia tambe. Anto ta ta loke ka tuma lugá ku den e dianan aki Boy ta skirbiendo den su korant, den e korant ta e historia di Isidel. Anto pendiente pa pa mañan segun mi ta habri e parke ku e nòmber di Isidel, e barku aki. Ta tokante di e barku pero dikon nan invitá boso dos paso Tin un un kos ku ta pega boso na e barko aki ku ta boso tata ta ariba e barko aki 46 aña pasá. Laga mi kuminsá seka Eric kon bo a e notisia ke yega seka bo ku asun di pèrdida ku na e barko aki a bai sin ku nan sa na unda e ta. Bueno, mi mester bisa ku eigenlijk na kas di e famia ami ta e promé hende ku a haña notisia. Pero komo hóben. Bo no ta tuma e kos den un forma ku ta un kos serio tabata ta. I na e momento ei praktikamente ku mi a haña notisia. Mi no tabata sa ku mi tata bou di barku pasobra ku el a keda pa bin ku avion Boneiru, so ta un pies di outo el a bai buska na Kòrsou pa su outo ku ta dañá na Boneiru. Anto mi ta kòrda mi mama a laga Benchi, Benancio i Merenciana tuma brièchi p'e na playa. Anto ora Benchi yega kas, Machi a manda mi den, mi ta kere mitar di diesdos na esina ei, bai tuma e brièchi serka Benchi, tuma bai tum'é. Anto ora mi yega serka Benchi, Benchi di ku mi la kuinda mi e rikonta kon a bai. Ora mi kaba tuma e brièchi e di ku mi, Bambu, bo a tende kiko a pasa? Mi di kuné, No Benchi. E di ku mi, Mi si dèl a sali yega nochi ainda yega. M'a pensa riba mi tata, e bèrdat, pero tòg komo hóben mucha mi a keda pensa ku, hey, no, mi tata lo mester a bin ku barku. Pero ora mi yega kas, mi mester bisa frankamente, mi a dal mi mama ku e notisia un tiki brutu. Pasobra yega mi yega bis'é, Machi, awor e bènchi di e dèlè sali ayera e yega Boneiru ainda. Anto mi mama si tabata sa ku mi tata pa 99 por shento di mei tabata bou di barku. Mi ta kuarda la kai sinta riba un stul, keda sinta un ratu di ku mi mi yu, Tata, bo tata bou di barku, bo tata tambe ta bisa esei, si no yega ayera, si no yega ayera, e ta bou di barku. Anto e ora ei. El a, e di ku mi ward'é. Mi mira el a dal un paña, un bisti paña, el a mobilisá mesora pa bai buska drechi ku ta bèrdat. Anto, abo si ka abo, kon kon ku e notisia a yega? Kon bo a haña sa? Si, mi mi tambe tabata na kas e momentonan ei. Anto despues di ei amo a bai hasi rospondi pa mi mama na tin un toko e tempo ei. Dilanti dilanti ko no dilanti Copacabana señora Rosario ta bende Gacha. Gacha si mi bai cumpra cos einan anto einan tambe mi tambe tene noticia e ora ei cu en berdad Isidel tabata perdi riba laman ami ta tin den carera di dieseis aña na e tempo ei ami si e e impacto tabata mesora. Basta ferfelu, anto mi preocupacion tabata no ni pa mi mes, pero pa mi mama. Eric tabata tin diestres aña i mi otro rumannan, etcetera. Anto e gevoel cu bo ta haña e momento ei, e ta practicamente imposibel pa bo pa bo describi. I esunnan e dianan ka sigui despues tambe te ku te ku awe bo por bisa praktikamente pero ok segun tempu ta bai e herida ta ta kura i bo a introdusí e situashon hopi kla e sikatris ta keda así pa semper e pensamentu e rekuerdo etcetera. Pa bin bek mesora tambe ora nos a drenta Boris bisa mi e bo kracht. Despues sin bo bo sa ku Boris a bisa mi bobo tambe a bisa mi. Sin Chon sa ku Boris a bisa bobo a bisa Chon tambe ta bira ripiti ey Delanoy bo kracht. Ma si e konsientemente. Mi tata ta un hende sin ta bisti su pañanan semper. Sí, no? Sí, semper ta di un manera of otro. Awor, Chon a bisa algo ku mi tin, mi ta tende pa mi so, pero ya Chon a papia kaba. Mi tata ta yu Kòrsou, nasé na Kòrsou. Anto, Chon di, ya, babo krak pasobra e ta meskos ku yu Kòrsou nan ku buya. Ta asina. Dus e, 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 kon ta bisa, e boodschap a yega. Mesora ku en berdad m'a bai hecho. Sí, sí. So nos ta boneriano sin buya. Sí. No, pero mi sa ku bo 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 sa of bo a mi lanta na Kòrsou. Sí, sí. Semper e gainan de e tempunan En aya berdad, ta sí. kana do semper kamisa mester un chiki habrí anto mará nan kònòpi abou. Correcto. Mi. Nan ta mar'é semper un kònòpi kinan nan kras ariba. Sí. Ta cana bons, Sí. cana bons. Sí. Bon, mi tata ta bons, por ta e ta bons door di su barrica, pero e ta cana así cu e camisa mará y e kraag hisa. Sí, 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 sí. E ta yu Kòrsou completo. Sí. Sí, sí, sí. Dus, e promé dia, e promé dia, pero bos tin bai school. Kon kon e bida a sigui su siguiente dia? Bon, e momento ku e koyo tuma lugá ta den fakansi. Ah, den fakansi. Tabata den fakansi grandi. Sí, juli. Di mes nos ta na kas, so ta bintisinku di juli nos ta na kas. Ora ku mi mama a bin bèk, ku el a konfirmá e notisia, ei a kita un chumbu for den bo kurason kai den bo barika. Ku te awe mi ta kere chumbu ei a den bo barika, pero dor ku bo ta krese e peso di chumbu ei ta bira ménos. Pero e bida a sigui, mi mama no tabata tra. N'e momento ei tabata mi dos rumannan ku tabata tin trabou ku ta Deta, en paz descanse, Humphrey. Ku nan entrada mi mama a logra mantené ami ku Junior, so nos ta na skol ainda tambe. E mester lo paga skol pa nos, sòrt pa tur kos skol pa nos keseinan. Anto e bon ta Ku mi tata tabata gusta kuenti kunuku ku bestia. Nos ta tin kabritu, porko, patu. Anto eigenlijk esei ta e kosnan ku a yuda mi mama kover pa nos por a sigui den bida. Pero loke ku ami a pasa den komo mas chikitu ku a keda te ultimo na kas, mi ruman otronan mas grandi no a Experencié por ta manera ami a experencié. Pero mi mama mi ta kere wor aki e no ta ei hunto cu nos, pero ta un señora cu mi mester bisa mi tin super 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 aprecio, stim'é de forma cu el a pick up tur cos y sigui lanta nos cu con cu bay cu bin cada un di nos ta un ejemplar den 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 comunidad ke men sin nunca nos a dun'e un dolor di cabes ni laga su cara na berguensa. Era un señora cu cu su apariencia ta radia forsa y energia, un hende grandi. I na su boka tampoko bo no ta sa ku bo no ta kere ku ta bo no ta pensa ni ora ku ta hende ku ta bek bou. Pasobra dikon mi ta bisa asina? Pasobra laga mi bai bek un ratu na e e bintisinku di yuli ei mi ta tin un tempu na Kòrsou ta trahando einan despues di shete aña ku mi ta traha ku mi a bin bek Boneiru mi trabou di duana. Anto mi ta bek na Kòrsou pa mi segundo strepi. Anto mi a kaba studia, slag, kontentu, ya, nos a bai Boneiru bek. Anto ta preparando kos di kas ku outo pa bin Boneiru bek. Anto ora ku nos a ten tur e kosnan ei mi kasá ta bende Dios sa ku barku ta hasi kiko. Siguiente dia e ta tende ku nan bo e barku, nan sa kiko a bira dje barku. Dus e kos ei pa nos tambe tabata un trauma paso mi ta kòrda koleganan a puntra mi, Antony, ta komo ku e kasa na Boneiru awor? Bo hasi del, bla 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 bla. Pero nos a yega Boneiru si, anto kasualidat ta ta ku nos a un kas skuin dilanti boso kas. Korekto, si. Nos a bin biba besiña einan. Net dilanti di bench, pabou di mito, dilanti pana, dilanti boso cas, dilanti di Sholu, pariba di Chana. Ke men nos ta por bisa un famia einan. Anto mi yunan a lanta conoce boso mama masha masha bon, pasobra ta ta e hende ei ta un hende cu por bisa ta tira un bista pa nos, pasobra ta dilanti bo por di casa ta. Dus nos ta tin masha aprecio p'e tambe, nos tambe a stim'é masha tantu, meskos ku mi kasá ku mi yunan ta konosé bon bon. Anto e kos ei a da nos tambe pasobra bo bisa nos a bira manera ta un famia nos tambe ta. Ora bo haña bo un situashon asina aki ta kon ta bai bisa, kon hende ki ta bai hasi den bida, pero ata nos sinta aki boso a pasa den, boso por konta kuantu kos a tuma lugá durante e periodo ferfelu aki. Ku kada bes bo sa biba den un duda pasobra mi ta kòrda nos mes kada bes nan ta bisa nan ta bisa ku ne barko biniendo nan di ku nan haña e barko un kantidat di kos ha kon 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 boso a a eksperensiá ku kada rato tin un storia djis a resultá ku ta storia falsu. Wèl, bo pregunta ei ta un pregunta di un miyon. Pasobra sintimentu di hende ta kos ku bo por kontrolá ni bo por sintié loke ku hende ta pasa den. Nos kada un ruman, so nos tabata e momento ei kuater ruman na kas, nos ta tin nos tin dos ruman mas e tempu ei ku ta Vivian i Budi, pero nan tabata kasá biba afó kaba, pero nos kuater ta na kas. Eric splika Deta a tabata trahando, Humphrey tambe kuminsá traha, anto ami ku Eric ta bayendo skol. Anto, ya, nos kada un tin nos manera ku nos a eksperensiá henter e suseso i kon nos a a deal kuné, anda kuné, verwerke, etsetera. E no ta fásil, e nada nada fásil. Dikon? Pasobra atrobe e parti di edukashon ku nos haña, e parti kon nos a lanta ku nos mama, e será ku nos a ta komo famia, ruman i mama i tata, momento ku un di e partinan ei wòrdu ranká, pasobra e ta bai di un forma ranká, un tur manera ku un hende ta bira malu, pasa henter e proseso, bo ta kuminsá pensa i realisá ku e persona ei ta bayendo, no, esaki a bai di un forma ranká. Anto den un temporada Eric tabata hopi yòn, diestres aña, ta e momentonan mas importante ku bo mester di bo mayornan. E ta importante. Ami tambe diesseis aña ongeveer mi ta ta, mi tabata hopi rebelde tempu ei. Mi ta tin mester di un man fuerte pa pa mi yega awe kaminda ku mi ta, danki na Señor. Pero manera bo bo mes a bisa bo bo konosé mi mama, hopi hende konosé mi mama, mi mama ta un muhé fuerte di su mes, tantu di karakter, tantu di su manera di prosedé etsetera, firme. Anto esei tabata, mi ta kere un parti ku a un ròl importante pasobra mi mama ta yora tur dia. Mi ta lanta mainta e ta yora, merdia e ta yora, atardi e ta yora, henter anochi e ta yora. Mi mama ku mi tata, anto te kos ei ta kosnan ku nos ta balorá. Erika a kabi splika awor ei, mi ta ful ful di akuerdo kuné. Nos mama ku nos ta tin hopi apresio p'e, nos tur ruman, a duna nos un un forma di edukashon ku awe nos ta mira e frutanan. Tambe Erika a ilustrá ki ta pasa ku E situacion cu e a hañ'é den dje, apesar di contratiempo, apesar di perde su pareha, a keda tog cu e meta di lanta su yunan tog corecto, cu balor, cu norma, cu regla, etc. Anto einan e parti di aprecio cu Eric ta menciona ta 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 resalta, e ta bin dilanti, pasobra awe nos cada un ta mir'é den nos mes bida, nos tur ruman. Anto den e temporada ei, apesar di e ta tin e hopi dificil, pasobra mi tata tabata eigenlijk esun cu ta proveé bo ta cuminda riba mesa. Mi mama no tin mester di traha. E palabrashon ku nan dos ta tin ta ku mi tata ta sòrg pa trese pan riba mesa, mi mama tin ku sòrg pa lanta su yunan. Mi tata ta tin un bida dòbel, un bida dòbel. Mi tata ta traha na Kòrsou, biba na Boneiru. E ta traha djaluna, djamars, djarason, djaweps mitar dia, djaweps mèrdia e ta subi Isidel. Tur siman bin Boneiru. Djadumingu anochi e ta subi Debbie, e ta bai Kòrsou bèk. E ta bolbe traha djaluna. Asina e ta hasi tur siman aña den aña afó. Promé barku ke haña se ta hisi al unu, dos, tres. Kiko ke haña ku ta subi laman e ta bin Boneiru. E tabata preferá pasa ku barku. Di un manera of otro y no cu avion. El a basa cu avion tambe ora cu ta urgente cu no por otro. Pero e tabata stima e biahe cu barco. Apesar tambe ta tin e parti cu e cu Buchi de Jong, doño di barco, tabata tin un amistad hopi cera. Pero bin bek riba e situacion den momento ey. Ami a experiencié eso, mi por papia pa mi, Eric por papia pa su mes, Deta, Vivian, nan tur por papia, nan tin cu papia pa nan mes con nan a experiencié. Ami a experiencié cu m'a rebeldia pa cu mi mes, pa cu mi bisindario. Skol, hopi kos ku bai robes. Ei mi a kuminsá bebe, tuma alkohòl, huma, huma hopi. Tabata mi forma pa pa deshasí di e e tristesa, pa deshasí di e era era yam'é un chumbu, pero si bo ta sinti un kos ta choká bo. Años nan mi tambe sintié. Anto e ta dificil. Anto un cos mi ta ripara den nos tur rumannan, nos mama, nos cada un ta purba di haci duro pa otro. Bo ta haci duro p'e. Caminda cu awendia bo ta bisa juist cu bo ta haña opvang. Nan ta papia cu bo, bisa no, deshoga bo curason. E tempo ey tur hende ta purba haci duro un pa otro, sostene otro. Anto esey ta e. E liña kòrá den nos kere parti di edukashon ku mi mama siña nos, nos nos no ta nos ni maki pleita, nos ni maki bringa, nunka, nunka, nunka nos nos no pleita, ni mi rumannan nunka. Nos no yei tende mi mama ku mi tata papia palabra malu ku otro nunka. Mi mama si sa manda un par basta No su par grandi de bes en Si, cuando, si, no? pero mi tata Pone ami ordo. ami no a yei tende mi tata papia palabra malu nunka, por ehèmpel. Nos mester tin un edukashon hopi severo, streng, sigur, mi mama ta hopi streng, mi mama a haña bastante sota den mi bida, si si mi mama ta hopi streng. Kiko ku pasa ta mi, dus ami ta esun ku ta kome tur sota, ora yega ku un kos ta nan ta mi mama ta bira koe ami prome pa pasa do klap, pero esei nan a forma nos. Anto ami atrobe e manera ku ami a eksperensi'é. E doló tabata inmenso, m'a rebeldiá, m'a m'a haña mi ku ku situashonnan ku mi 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 no ta sa kiko òf kon mi anda kuné. Apesar di esei m'a por bai skol, m'a kaba mi skol etsetera, m'a sigui siña, m'a bai te asta bira polis ku kos di ei, pero e tabata un temporada bobo ineksplikablemente. No ta laga bo. No, no, nunka. No laga bo. Awor Eric, e suseso tuma lugar durante vakansi, ta na kas ei rond di machi, pero vakansi ta kaba, bo tin ku kuminsa bai skol. Ta kon kon di mes muchanan tur hende tende kiko a pasa, kon kon abo a biba e parti ku bo tin bai skol Enfrentá muchanan ku tin pregunta, esunnan ka kontentu, otro ka gasti wega. Kon bo ta biba e parti? Bueno, wanneer mi ruman a bisa el a rebeldiá na su manera, ami no tabata asina, mi tabata enteramente otro un karakter, pero mi ta un hende ku ora un ko hurt mi, mi ta bai den mi mes. Anto esei mi keda kuné tambe. Te ku awe. Anto na skol di mes ora ku bo yega bo ta bolbe konosé koleganan di skol di klasgenotennan nobo. Tin di nan ku ta leef mee ku e asuntu, pero un kos ku mi a haña si ku tabata hopi duru ta ku na skol mes Dosentenan ku mester vang bo op no a hasi esei na modo di bisa. Anto un hende ku mi por bisa ku mi tin un hopi apresio p'e te ku dia djawe sin kita merito na sobrano ta Johnny Wever. Johnny Wever a vang ami op hopi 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 bon mes. I e tabata sa kiko ta pasando i tin bia despues skol e ta bisa mi pa mi keda serka dje, mi ta bai serka dje. Anto e momento ei awor mi papia di chumbo ta pa un hende komprende ku ta un peso asina pisá ku te awe despues di 45 aña bo no a kaba kita e libernan. I lo ei ta un kos ku lo bo no kita nunka por kompleto. Anto bo ta dun'é un lugá di sosiegu sí, pa bo por sigui den bida. Pero e tata ku nos ta tin, ku e mama ku nos tabata tin, ta imposibel pa bo por pone nan lubidá nan sigui kana bai. Pasobra manera Junior bisa. Mi tata tabata kòst di kas, e ta zorg kos. Mi mama ta tin ku zorg pa lanta nos na orden, kaminda ku nos hasi un kos ku no ta bon. Mi tata por intervení, por ta ni direct ku nos, pero e ta splika mi mama si, tal kos, tal kos, tal kos. Anto, mi mama eigenlijk, wanneer Junior bisa no tabata tra, ke men e tambe kuminsá den un era hopi duro. Ami a keda kas te na último, huntu ku mi mama. So, despues Junior a bai sigui studia, òf el a sintié sufisiente duro, el a move pa Hulanda, el a bai Kòrsou promé, kaba bai Hulanda, ami a keda kas. Anto, loke ku mi eksperensiá e temporada ei, ta p'esei mi stima mi mama masha, masha, masha hopi mes. Pasobra nos dos a lucha masha, masha hopi mes huntu, sin dilanti porta niun hende sa kiko nos ta pasa den kas. Exactamente. Anto, nunka el a keha serka niun hende, nunka el a bati na porta di niun hende tampoko, pero nos dos tabata lucha i sali for di kosnan. Pero eigenlijk un aña despues Budi, mi ruman, a bai biba Hulanda. Anto Budi a pidié pa el a bai ku mi. El a nenga. El a bisa Budi, Mi yu mas chikitu si no. E no ta bai yun kaminda. Mi mes ke keda ku mi yu. Anto mi a apseptá esei tambe bon, pasobra mi a konsider'é komo esaki ta un muestra kuantu un mama ta stima su yu. Anto nunka mi no ta tin laga nos bisa òf mi lamentá ku ami a keda serka mi mama. Anto eigenlijk mi por bisa si ku laga nos bisa si mi tata tabata tei, nos tur por ta lo ta tin un otro futuro. Sí. Pero tur dia ku bo ta bai skol e kuenta den momento kon bo ta hasi studio i kada dia por ta bo ta pensa Dios la ora mi yega kas awe ora di su skol mi tende ku mi tata yega kas. Ta tin momentonan ku notisianan a kore ku nos ta bai skol mainta ami anto anto segun ora mi yega kas pa yega tende ey nan haña nan nan haña hendenan. Na añanan. Pero esei ta un koko pa keda kana kuné masha tantu mes. Anto, kiko ta pasa? Na momentu di e suseso, bo ta kai den tristesa. Despues di e tristesa ei, duda ta bini. Duda ei ta dura masha largu, pasobra tanten ku tin rumor ta kore, bo ta keda biba den duda. Despues di esei, bo ta kai den un bashí. Bo ta kai den un bashí di sintimentu ku bo sa Kon ku e? unda bo bai, ki bo mester hasi o kiko. Anto mi ta kere den e momento ei, manera ku mi ruman a bisa, ta trese momentonan ku bo ta rebeldiá o bo ta hasi kos robes. Anto ami mester bisa ku ami no a pasa den, mi no a hasi esei, ami skohe pa traha. Ami skohe pa traha, anto mi a kuminsá hoben, na edat hopi yòn, bayendo skol, sali skol, mi ta traha ku mi ruman òf mi ta kue jòb serka Raimundo Angela ku ta en pas deskanse, Bòchi, Meneer Wever tambe tin ora ku tin ku hasi, e tabata laga mi yud'é. Anto esei a pone ku mi no a hasi kos ku no ta bon i mi ta tin masha problema mes pa mira mi mama yora. Hopi problema mi tin pasobra mi mama ta yora manera mi ruman a bisa mainta, merdia, tardi, nochi riba su kama E ta wardando, e ta ketu bai wardando, si. wardando. Añosnan el a keda biba den e pensamentu, den e kerementu ku un dia nos tata su kasá lo a regresá bèk. Pero ya, te ku dia djawe te ke mes a bai sin bo tende nada. Anto bo ta keda biba den e kos ei asina ei te ku awe. Sí. Pero mi ami por con mi mi por corda con ami a tene noticia pasobra Isidel tabata un dje barconan di Boneiru cu asina tin un weekend largo na Corsou etcetera cu tin un libro un cos principalmente den vakantie ami ta un sigur cu ta pasa cune bin Boneiru. Mi tin bia mi ta sali scol pidi nunca be boto baha na Scalo. Puntra ke ta bai awe of no, bula bordo bin. Awor mi ta buskando mi telefon, mi ta tin un potret di Isidel kaminda ku ora mi ta bai Kòrsou mi bai kuné. Mi ku mi amigu Armando Yanga ta ta huntu ku mi riba waf anto mi a drenta anto mi a bai anto mi net bai riba mi tas pa e pone paden anto net e ora e barka saliendo kita for e waf bai anto el a saka un potret. Anto m'a mira esaki pasobra m'a saka mi man for dje bentana, yam'é yo. Pero e portret a sali ku un pida dje parti patras, no ta yo a saka den purá. Dia m'a tende kos mi ta tin 25 o 26 aña. Anto òf ta 27 aña. Mi ta kere nèt m'a forma un famia, m'a kasa. Pasobra mi ta pensa, si mi ta na skol por ta Dios a warda, pero si mi tabata na skol lo mi ta abordo sigur. Pasobra ku ne den e temporada ei mi ta bin Boneiru, den temporada di vakansi. E mi tambe keda ku hopi dje e speransanan ku mi ta tende ku Santa Papia di dje, pasobra mi keda pensa kon por ta posibel un barko a desparesé sin laga nada atras. Pasobra barkunan, mi ta kòrda tempu ku Irena Senk mes nan hay un pida palu di dje na Kabé Kòrsou òf ei banda. Pero Isidel a desparesé. Anto mi ta kòrda ora nos ta bordo ku nos a bin Boneiru semper nos pasa bula Klein Kòrsou un tiki asina aki ya ta skur anochi kaba. Nan semper tin kontakto ku Klein Kòrsou. Nan tin nan hendenan konosí, nan ta yama otro papia un ke otro sigui bai. Anto mi ta komprondé di ku nan no ta tin kontakto ku Klein Kòrsou, segun notisia no. Anto pasobra e hende na Klein Kòrsou a bisa ku nan no ta tin kontakto. Ma keda, mi tambe keda ku hopi di e speransa nan, pasobra mi ta tende rumonan tur dia den resa koran wak kon ke. Anto te asta nan ta bisa ta na Venezuela nan a haña un barco ta yama Isdelia òf ta yen yen kos straño. Mi por komprondé e situashon ei pasobra mi ta bisa, Imposibel kos si bo por komprondé i bo splika niun hende. Awendia, manera Ernest ta bisa, tin hopi fasilidat i instansianan pa yuda bo. Asta boso a mama mi ta bisa e tabata esun ku lo mester haña un un yudansa psikológiko hopi hopi profundo. Ei bo ta mira kon fuerte hende grandinan tabata e tempu ei, pasobra e boneriano sigur su e famianan tabata kustumbrá ku e tipo di kosnan ei, pasobra e tata semper ta sali pa e Bonaire bai buska un trabou, bai nabegá, bai hasi eseinan. Ami di masha ami di masha apresio i i i i rekonosementu pa bosnan ku a keda wanta fuerte sin a drenta bèrdat desviá. Ante kos no ta fásil. No, nada nada fásil. Nos tin un oyente, oyente bon dia bo ta den aire. Hello. Feliz djasabra. Bo bo chon ku Danki. E dos de la noite mi ta kom kom e nomber atrobe? Ernst Ernst ku Eric. Eric si. Mi kier a punta nan e tempu ku nan tata a perde kuan ki ki edat e ta tin e tempu ei? Bon bo. Danki. Si mi tata ta na bida awor aki e ta tin 105 aña. Mi tata ta nase diesnuebe diesnuebe. Dus e kos ei pasa den shete ocho mi tata tin 59 aña si mi konta bon. Si, 59 aña e tabata tin. E ta nase na diesnuebe diesnuebe. Ami ta kòrd'é bon bon, pasobra e barku ei mi a klaria in, klaria uit hopi biaha, hopi di vertrek pas na e mi firma riba nan. Anto bo ta konosé e personanan, tur hendenan ku ta por e barku ta hendenan ku konosé bon pasobra e kaminda ku e barku ta bin ora ke yega ta kantor di duana ta einan bo ta hasi klar ta duana ta kontrolá. Anto bo konosé e hendenan, bo konosé e barku, bo konosé e kompania. Awor e otro famianan boso ta tin kontakto ku nan despues? Di e e famianan ku tabata bou dje barko? Si. Si, algun di nan sigur. Mi mama antos foral ta tin kontakto ku nan. Si, si, ta tin. Pero e kontakto atrobe e tempu ei kada hende, kada famia tabata deal ku e situashon na nan manera. Ta manera awor aki. Awor aki tin diferente forma, diferente manera ku. Slachtofferhulp. Yudansa. Tempu ei no tin kuenta nei. No, no ta tin nada. No ta tin telefòn, no ta tin nada dje kos nei ku bo por yama un hende bo ta hey kon bo a lanta, kon bo a drumi ayera, bo mester algu. No, awor aki bo tin ku bai seke hende. Un kos si, nos kas tabata yen yen hende. Si, ta p'esei. Si, nos kas tabata yen yen hende. Mi mama ta un hende ku Tur hende konosé. Mi mama ta un señora hopi aktivo den su bida. Semper ta bisa bo ku hopi orguyo, ta te vijfde klas la yega. I pa bon kere ku ta masha skol el a bai. So e ta bisa bo tambe e mester a stòp na vijfde klas pa e bai traha. Anto einan e ta mustra bo ku awendia ta skol ta tur kos. Si, anto e ta self made. Anto te hasta politik aktivo. Mi mama ta un di pilanan di demokrat e tempu ei Eric a hereda e parti ei di dje. Anto a base di esei e tabata tin su forsa, no bisa aktivo i otro pero tambe retroaktivo ku e tabata e tabata hiba su bida. Dispensa un rato señor oyente, bo ta den aire. Ah, bo, bon, bon dia, un tuyo dja sa, dja sa, dja sabra. Mi ta kòrda 25 di, di, di juli, mi ta para mira kon Isidel ta sali ta bin Bonei, Boneiru. Ami ku, ami ku, ami ku, ku Ana ta sai defuntu Ramonchi, no ta ina fe di merdia. Mi ta para mira kon anto Tinchi tabata kontentu pa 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 paso ta su ultimo su ultimo bia anto e ta tin un yu ta bai kasa ku ku fata fatonato yen pueblo ku yen ku nan trese aibou. Topochicho ku ku kos ei. Boso mester forsa pasobra e kos ta tokó hopi duru e tempu ei mi ta di diesocho aña, shete ocho. E kos a tokó hopi duru ta kue nan a kue e barka ei. Pasa duchi di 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 dia. Dia. Danki Win. Danki danki Win. Ki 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 bo ta pensa di loke keda bisi? Wak, bo mi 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 no ta mi por wak den destino ni mi por wak den pasado i i i dicidi kiko lo a pasa. Mi por bai pensa, mi por bai formula kiko lo por a pasa. Anto e. Difícil ku m'a pasa den dje tur e aña ei pa e e speransa falsonan ku ku bo ta haña tur e e kosnan ku nan a bisa ku por a pasa. Esa un un mirador e destino sin mi ta konosé nunka yama mi bin seka dje bisa mi no no sigui karga speransa barka e eksplotá bo tata muri. Dus diferente kos, diferente motibu a wòrdu duná. Anto e kos ei ta hasi bo mas doló ku nan ta yuda bo. Achteraf, dus awor aki, despues di 46 aña, mi por saka sierto konklushon. Loke ka pasa nunka lo mi no por bisa. Dus e pregunta kiko mi ta kere pasa, no mi no sa. Mi tin gana di sa, meskos ku nos tur, tur hende tambe lo tin gana di sa. Pero e ta keda semper un misterio ku nos yu no por aklará. Anto mi tin ku wak un manera kon mi ta dun'é un lugá pa mi sigui biba kuné, pa mi sigui mi bida, pa mi sigui mi kaminda, etsetera. E no ta fácil te ku awe, no? Despues di 46 aña papiando over di e kos aki, un hende no por maginá su mes, no winga bisa, papiando di e kos aki, ainda e ta hasi doló. Ainda bo ta sinti e tristesa, ainda bo ta sinti e amargo, ainda bo ta bai bèk den tempu kòrda kon difísil nos tabata tine e tempu ei. Dus, Ya, kiko a pasa? Mi, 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 mi no por, mi no por aclara esei. Mi kere ta Dios so sa. Sigur. Paso, paso, nos tabata papia cu e, no, no, mas cu tres siman pasa mi ta pasa dilanti di e. n'e rotonda ku mi a prepará pa e sitio. Anto mi ta bisa mi kasá, Oh, mira kon Isidel a bai aki, oh. Anto mi ta keda papia na kaminda i bisa, Eksplotá len por a eksplotá. Mi ta bisa mi kasá, Eksplotá len por a eksplotá soso bo ta haña pida, maske ta un pida di un dje konèk a keda drif bai. Ke men, anto mi ta bisa, E kos ta manera komo si fuera ta. Nan secuestra e barco bay cu nendo un e otro manera. Pasobra mi ta acorda Tishi, Tishi mi sa pasa cu San Gerardo tambe. Pasobra mi ta bisa tur barco di Boneiru mi a na scala mi sa anda bisa mi ah y bo churao ban ariba. Nan conoce mi tata tambe. Anto mi ta kòrda un biaha mi ku Tishi bor dje San Gerardo, nos ta bini ariba, anto San Gerardo ta hopi kargá e tempu, hopi pareu pareu ku awa. Nos ta sali bok di Santa Ana i bai di ariba. Nos a kara pa riba, anto semper mi ta bisa banda di shete ora ocho ora mi ta lanta, pasobra mi ta drumi riba e patio nan den tènt ei, anto mi ta kòrda tin e dia nan a kushiná bakeyou ku. Bakiyou ku aros, aros ku bakiyou ta kuminda semper nan ta pone for e barco. Nan a duna mi un tiki mi a kome etcetera, kai drumi a bai un soño bin bek. Ora mi lanta asei mi ta bisa nos mester a bula Klein Kòrsou nei, enton mi ta wak sùit ku nort e lusnan di e faronan. Era dia ei ora mi a spièrta mi a wak Tishi ta na timon, anto mi ta bisa Tishi bon mi ta mira e dos lus na nort, nada na sùit. Tishi Tishi ta bisa mi. Mi yu, nos a segi ya Venezuela aki. Paso e barco ta asina carga, e motor tabata dje fuerte pa e grandura y e peso, anto ta tin hopi coriente. Anto e coriente keda, nos a cara pa riba si, pero e coriente a le bay site nene. Anto nos a pasa te site di Klein Corsou, si, Klein Corsou y bin drenta di site Bonaire. Nos yega casi dos ora di madrugá ne. Sí, ta dura un ocho, nuebe ora den prome cu yega. Sí. Ante ora ei, ora nos a yega Boneiru, nos ta yuchi no nochi ne den toko banda di mi casa, mi a bai bai como su provisionnan eseinan anto nos a yega nochi madrugá ei, ba mi di ami ta bai cas. Yuchi ta bisa mi, yu, nos no bai, paso e caminda farfelo nan, nos a bai kema Santana, nos tin cu pasa djei, pasa di pabou. E ta bisa mi, No, no, djei si no, mi yu, mi ta bai djei. Mi di, Ami si ta sigui. El a bini mi tras, nos a pasa yega kas. Ke men den e sistema ei nos tabata biba e tempunan ya. I biniendo Boneiru ta e barkunan aki. Anto Isidel des un a pasa mas tantu kuné. Awor Eric, abo nunka bo mes bo no trata na hasi niun investigashon personal paso E ku e ta kita ku den momento mi ta bisa mi tin gana di sa kon mi por haña sa no mi ta trata. Bueno, mi mester bisa ku despues ku mi bira mas grandi mi a biba na Hulanda pa un par di aña. Anto na Hulanda nan ta tin dos programa. Un nan ta Spoorloos. Anto ku mi ta kòrda nomber di otro anyhow pero esun spoorloos ei ta un ku nan ta bai leu bai buska kiko ta kiko anto semper mi ta tin masha gana di a presenta e historia na e programa wak kiko nan por a saka afó pero mi mester bisa mi a bisa frankamente tambe mi Ta respeta famia De Jong masha hopi mes. Anto mi no mi no mi no mi a opta pa no hacié paso bo ta bisa bo tabata bai hacié anto bo sa ki doló bo ta haci otro un banda. Anto mi a lag'é asina pero mi no por bai bisa kiko a pasa precies pero tin cierto cosnan si ku awor ku mi tambe a crece ku mi tambe ta subi laman. So nos tata ta gusta kuenti piska ke konei ke men nos tur a lanta ke koi ku ta homber anto nos tur a lanta ke parti ei tambe den nos echt gusta piska keseinan anto bo ta siña konosé kiko ta laman kiko ta posibilidatnan anto ami ta bisa si esaki si mi ta bisa sorry 100% i si del unu. Kategorikamente mi ta bisa no a sink. Esei ta un senario ku nos a skuif pone un banda, no por. E di dos, tambe ku tabata komentá di temporada di di eksploshon, nonsens. No por. Pasobra un kos simpel. Si laman ta bon, tempu ta bon, bo ta para akinan mira klaridat di Kòrsou. Si ta tin un eksploshon mei mei di Kòrsou ku Boneiru ta nèt e dia nan tin niun hende ka para kara pariba o kara pabou mira. Pasobra bo ta mira e kos. Klein Kòrsou. Korekto, tin Klein Kòrsou. Ta tin Debbie ka subi nan tras. Ke men di e parti nei ta partinan ku Deskatá. ta pa ami, ami ta bari nan fe mesa. Ke men ami no ta biba ke esei nan mes den mi kabes. Anto mi a keda karga speransa semper ku mi tata ta tei huntu ku tur e seis otro personanan ku ta bou di e barku. Awe m'a bira Grandi, mi mes tin casi 60 aña, mi sa cu ta imposibel pa mi tata lo por ta na bida ainda. Pero mi ta kere si, por ehempel, esunnan cu ta mas hoben, kisas, bo no sa nunca, ke men di esunnan ey di e parti di famia ey por ta ainda ta biba cu un speransa cu nan lo por mira nan hende paso con cu bay cu bin awoki por ta nan tin 60 y pico aña e dogainan cu ta mayon bou di barco dus tin un espacio ainda pa e famia ey ta biba den un speransa. Ku nos niun no por bisa ku ta un speransa en bano ni ku ta un speransa realístiko. Anto e kos ta ku mi ta haña sí un tiki yamer ku nunka yun di famianan no haña ayudo spesial. Wanneer nos a papia di bai un psicoloog, noem maar op, hende un sociale werker, no ta tin e cos ey. Ni dia cu el a bini tampoco. Ni dia cu el a cuminsa existi tampoco niun hende a bin puntra bo wel ey tal cos con bo a biba cune por ta bo tin un cos den cu bo mester saca. Nunca. Anto awor aki nos ta riba e parti ku nan a duna un parke nòmber di e barku. Anto den e parke e talapanan ta bin haña nòmber di kada di un di nan ku ta bou di e barku. Mi ta bisa frankamente e parti aki a trese un un komoshon di di emoshon alegre den mi paden. Pasobra mi no tin niun kaminda ku mi por a bai buska mi tata bai sinta na su kèlder pone un flor a hasi un kos. Awor ki mi ta bèña algu ku ki ora mi sinti gana ku hey, mi tata, mi por kore yega einan. Sikiera kai sinta einan. Kai sinta un ratu. Ke mi hay un punta ku mi por tene na ne. Pero e tempo ei tambe ta tin hopi papia di pirateria. Ki bo sa ta pensa riba e situacion ei? Ku lo pirata por a kohe barco bai. Mane mas trata na splika awor ei, pero esei ta mi karakter. Mi ta biba den mundu di fantasia of pensa kos ku Mi no por mira, sa, tende i tin sigur. En berdad ta tin hopi papiamentu over di esei tambe ku e barku. Esei ta duna tambe mi parti di e profeshon ku mi tin. Oyente bon dia, bo ta den aire. Amado bon dia rumannan. Bon dia. Mayor, topo forsa. Danki. Topo pa bisa un kos grandi hoy. Ku eksploshon ta af te schrijven. Pasobra ora dia ku e avion kai, ku e avion eksplotá ku el a kai, tur hende kant di playa mir'é. Asina nan mira ku e avion kai, nan manda ayudo. Esun ku a kai pa Boy Klemoneiru, ku a pega kandela. Fe di aña, laga nos bisa fe shete, ocho, laga nos bisa fe 80. Dun'é un espasio, pasobra ainda ta tin speransa grandi. Mi mes tambe tin speransa masha grandi mes. Isdal tabata tambe bisa palabra intangible. Pueblo di Boneiru dispensá mi poko emoshonal. E tabata intangible. Tur hende manera lubidá afuera di famianan natural ku no, pero tur hende lubidá. Awe despues di 45 aña, di repente Isdal. A bira tangibel. Nos por mishi ku Isidel. Nos a bolbe kuminsá papia di Isidel. Topo bo a bisa ku grandi hoy. Mi ta kompañá bo. Mi ta arbi, no ta bai. Te oro. Forsa. Feliz dia. Danki, Captain. Lastimamente mi tin ku bai mi tin un kompromiso pa ku Piscabon bes aki un presentashon. Tin dos kos si ku mi kier a menshoná promé ku mi bai. Kosnan ku ta bon pa menshoná òf ta hende por para ketu na dje. Mi tata semper, nos tata, a bisa a bisa semper ku dia ke muri òf ke tin ku bai den un otro un otro pasa un otro bida òf loke sea òf promé ke esei sosodé di kual forma ku ta e ke mak mei e ke pasa den un kos remarkabel, straño, diferente. E ke por ehèmpel pa e ta bou di un avion ku wòrdu sekuestrá òf loke sea. Un aventura. Un aventura. Semper tabata su deseo. Sí, semper el a bisa. Ami sa so el a yega bisa ami, el a bisa mi mama. Anto mi mama semper ta bisa, Ti papia ke kens. Semper el a pidi pa. E pasa di un cos asina. Ya, e su deseo worde cumpli. So e mane chon punta worde pirateria. Kisas esey tambe sosode y y loke ke el a pidi el a worde honora. Loke ami ta spera cu un dia nos tur aki boso sigur ta haña un claridad. Pasobra tin un cos ta keda un camino den bo bida y machi bay sin sa e berdad. No, corecto. Esaki ta e cos bobo, ora bo haya e claridad, splicacion, etcetera. Bo ta siña biba ku e situashon mas mihó. Bo ta siña apseptá loke ka sosodé. Ora ki kiko bo ta apseptá? Si bo no sa kiko a pasa, bo ta keda ketu bai ku e insintuidumbre, e onzekerheid, e insintuidumbre di kiko lo a pasa òf kon. Bo ta keda puntra bo mes si e persona di ta ei, kon lo tabata ta? Kon bo bida lo tabata ta? No di bo so, pero di bo rumannan, bo famia, etcetera. Dus e pida ei. Mi ta kere Erika splika den kuminsamentu, bo bo ta keda ku e rest di bo bida. Solamente bo tin ku wak ki lugá bo ta dun'é, kon bo ta apsept'é. Pasobra bo bida tambe tin ku sigui, bo mes tin bo famia, bo tin bo ta sigui tòg, pero e parti ei ta keda ta keda semper den bo bida. Anto e momento, pasobra ora ki tin un dokumental mi ta konsehá nan pa mir'é, e ta Boy Antoine a traha un dokumental. Tremendo, hopi emocional, hopi mes, hopi emocional, pero e ta ilustra si hopi cos cu a biba e tempo ey, con e cos a pasa, con el a sucede, con e hendenan a a experienci'e. 46 aña despues, anto esey si mi ta kere boy lo a balota un tiki, hopi hende balota, mi ta kere te hasta yama e parke aki, parke Isidel, kisas ku tur nan bon intenshon, no? No sa e impakto trobe ku e tema aki ta lanta i trese den hende. Kada un riba su mes. Ami ti pa ku ami e efekto, impakto ta grandi. Mi ta bolbe rebibá atrobe e trauma. E trauma. Bolbe rebibá e situashon. Bolbe rebibá. Anto foral e echo ku e tempu ei ta tin un manera pa bo verwerk e kos. Bo bo mes tin ku no no nada nada. Dus bo mes ta tin ku siña biba kuné. Anto awor aki e ta bolbe lantá tresé dilanti atrobe. Anto bo tin ku wak kon bo ta bo ta deal kuné. Un oyente. Oyente bon dia. Bon dia programa mi ta gusta e programa e ta mi trese mi rekuerdo. Ultimo bia ku mi a bai ku Isidel bini ta un regata mi a bai riba no riba dek ariba yen yen Isidel tabata ta bin regata peko awo ami ta un persona ku a pasa ku Isidel Herena Ronny Niagara den Herena a buta motor ta bin Kòrsou ku Herena pasobra mi mama di kriansa ku ta Ulia ta kasá i Papachi Anthony no tabata gusta bula. Pasobra mi ta ya mi obligá ta bai, pero mi no gusta laman. Comprende? Pero danki, mi ta skucha e programa. Danki. Masha danki. Viniendo. Nos tempo a kaba. Mi tin yama danki Ernst. Na orde, semper na orde. Erik, yama bo danki. Ultimo, kiko bo tin pa laga nos pasobra nos tin ku bai despedí di otro awor aki. Ojalá ku ta tin mas tempu pa nos a sigui papia pasobra tin yei pregunta ku kisas ku ainda nos tin gana di puntra pero tempu a kaba. Sí, bo bon. Loke mi mester bisa masha danki pa e oportunidat. Un kos ku mi ta bisa di kurason pa kada un yu ku tin nan tata, hasi uso di e oportunidat di ta huntu ku bo tata, tin kontakto ku bo tata, biba ku bo tata, apresiá bo tata, no matter kiko a mama, no, no matter kiko a wòrdu bisá di bo tata, biba ku bo tata i mesun kos ku bo mama. Stima nan, apresiá nan. I awor ku nan ta bida na bida duna nan e balor. Paso e bashí ku ta keda ei ta un bashí ferfelu. Anto ami a eksperensi'é ku mi tata foi diestres aña, ta e momento ku mi tabata bai drenta den puberteit, den momento ku mas bo tin mester konseho di un tata pa bo sa kon bo ta kana tira stap ora bo ta drenta kaya i mundu. Dus. Bij deze mi ta yama danki, anto un problema ku mi tin te ainda si ta ku por ehempel manera ora mi bai un entiero mi ta bis'é tur ora tambe ora mi bai un entiero ku ta un hende homber ku bo mira yunan ta tuma despedida bo ta bisa hey nan tin un kaminda nan sa unda nan hende ta e bashí mi ta bib'é forever. Danki. Junior, danki. Sí, danki bobo pa e Chon, nos tempu kaba. Mi ta bai invitá Deta ku su ruman muhé un biaha. Probablemente dia ku mi invitá Deta, si un di boso ke kompañ'é tambe lo ta bon. Oyente, esaki ta Beko p'e siman i te otro siman ku Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumenta pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa Beku. Konservashon di nos.